Hei ā kōkō tonu ake nei ka tīmata te tau omaoma hōiho mō te ipu o Poipiripi. Kua kūtere atu te tokomaha ki te papa tau omaoma hōiho o Ellerslie i Tāmaki Makaurau ki te whakanui i te rā. I haere atu tā mātou karere a Rapaira Tāwhai ki te kōrero ki ngā kanohi Māori mō tēnei rā whakahirahira. I hikaka katoa te hunga o Poipiripi ki te kuhu atu ki te whakataetae rēhi hōiho o Poipiripi. Kāore hoki i rerekē ake ki Tāmaki Makaurau. Haere mai au tautoko taku hoiho. Otirā me te, me te kaupapa o ta rā nei, te Melbourne Cup kei Ahitereiria i tēnei wā anō. Kāore nā hoiho me nā kaieke i moumouā. Tīmata ana nā rēhi, ā, ko te ihu o tētahi nō Te Arawa kei mua e whanga ana. Ko Vinnie Colgan tētahi tioke kua ara mai i te hunga tūroro. I te marama o Paengawhāwhā ka whati tōna kaki i a ia e eke hōiho ana ki konei. Ko te matapae ana a Tākuta ka kore anō ia e eke hōiho, engari nā tōna kaha whakapakari i a ia ka eke anō ia. Definitely got to have a passion for it. Um, you can't be scared of hard work. Um, but, uh, you know, the rewards are great. Ā, eke anō ia ki te tūranga tuawhā. Um, I've only had one ride so far, but um, uh, we've got a long day ahead of us. I tua atu i a Vinnie, he maha tonu te kanohi Māori i kitea. Yeah, I love it. It's my first time at the Melbourne Cup. Ā, he rā whakahira, tino whakahira. Ahakoa ruarua noa iho ngā tāngata kei konei i tēnei wā, ko te matapae ia ka kikī ake hei te ahiahi nei, ā, 10,000 tāngata kua matapaetia ka tae mai. Hei tā ngā kaiwhakahaere, hei te wā tīmata ai te rēhi nui o Poipiripi, kātahi te tāngata ka tae mai. Tāwhai Tāwhai Te Karere.